nama Munir. Kebetulan saya kedatangan seorang pasien pagi ini. Monggo perkenalkan Mas. Oke, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Sehingga Arifin. Saya dari Bandung. Kebetulan saya insya Allah pagi ini akan dipijat oleh Bapak Ali Munir sendiri. Dapatnya browsing Mas ya? Iya, saya kebetulan browsing juga sih. Kemarin sih sebenarnya browsing gitu. Jadi cari yang ini yang kayaknya lebih cocok. Karena juga terdekat juga reviewnya tinggi. Gitu. Karena memang reviewnya tinggi, ya udah saya kasih aja. Meskipun ini pertama kali mungkin ya. Jadi dalam artian untuk pijat bekamnya baru kali ini ya? Iya, baru jadi kali berarti ini. Sejarah ya Mas? Ya, ini keluarnya pundak leher kaku ya? Pundak leher ini agak sakit mungkin, sakit ya? banget mungkin. Udah 2 hari, beberapa hari. Karena habis bermobil ya dari. Ya. Ini kayaknya kecapean mirsa, ada fotonya juga nih. Baik mirsa, mari kita lanjut.
kita lanjut dengan keretek leher. Fungsi keretek leher ialah untuk meregangkan dia punya otot-otot leher supaya rileks ya, jadi gak ada pusing ya. Oke, batu. Biar lagi pola. Oke, terus lagi tutup. Bisa. Lemes saja. Wow. Baik pemirsa, sebelum konten ini kita akhiri, terlebih dahulu saya akan menanyakan pada Mas Aceh, Mas, hasil terapi pijat Bekam hari ini, Mas. Monggo silakan, Mas. Oke, alhamdulillah setelah di Bekam sama di pijat ada sedikit perubahan ya. Perubahannya lumayan juga gitu. Jadi ringan, jadi lebih lebih enak, rileks ya. gitu. Jadi kebetulan tadi kayaknya tangan nggak enak Mas ya, karena driver dari Bandung Mas ya, iya, kecapean. Sekarang gimana Mas, dia punya udah agak ringan ya? Agak lagi ringan. bener-bener batuknya los Mas ya, tapi kan dikit batuk udah batuk. Mudah-mudahan ini ada kelangsungan Mas ya, sehingga bisa nyaman eksis nanti kerjaannya itu. Amin. Oke, baik pemirsa, kita akhiri konten ini. Mudah-mudahan video ini ada guna dan manfaat untuk semua orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.